Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны атәылахьчара аминистрра шықәсыктәи аусура еихыршьаалеит. Аԥсны аҵарадырра аиӷьтәразы ашьаҿақәа, еиҭакрақәас иҟоузеи ҳашколқәа рҿы? Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы ашықәс ҿыц иазку алакә дырбеит ахәыҷқәеи адуцәеи. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҿаԥхьа сынтәа иқәгылаз адҵақәа зегьы нагӡан. Абри атәы иҳәеит аминистр Мираб Кьышьмариа иахьа аруаа шықәсыктәи русура еихшьаало. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Арра хысратәи, арра ҽеизгаратәи рҽазыҟаҵарақәа, иара убасгьы амшынҵа инақәыршәаны аруаа рдыррақәа рзырҳара уҳәа мҽхакыла иҭбаан атәылахьчара аминистрраҿы сынтәа имҩаԥгаз аусқәа. Урҭ еихшьаало аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит адҵақәа зегь шынагӡаз. Убри анаҩсгьы, Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу ар ргәыԥ аԥҵаразы аиқәышаҳаҭра анапы аҵаҩын. Анапаҵаҩра иазыхиоуп ҳаруаа афинанстәи, атехникатәи цхыраара рзыҟаҵаразы аусбарҭабжьаратәи аиқәышаҳаҭрақәа. Иазгәаҭоуп 2016 инаркны 18 шықәсанӡа аруаа зыҩноу ахыбрақәа рыҟаҵара, Урыстәыла ацхыраарала. Мираб Кьышьмариа аруааи Урыстәылатәи арратә академиақәеи аинститутқәеи рыҟны аҵара зҵо афицарцәеи акурсантцәеи ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит. Аныҳәа аҳаҭыр азы арра маҵураҿы зҽалзкааз чынла ишьҭыхын, иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Аруаа иреилыркаан Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа аҵакы. Уи инақәыршәаны аинрал-маиор Анри Бобуа дҟаҵоуп атәылахьчара аминистр ицхырааҩыс. Ар аинрал Мираб Кьышьмариа аԥсшьара мшқәа рзы арра маҵура амҩаԥгашьазы адҵақәа анықәиргыла анаҩс еиҿкаан аныҳәатә концерт. Уи иалахәын атәылахьчара аминистрра арратә оркестри ашәаҳәаҩцәеи. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазну ашықәс ахыркәшамҭаз атәыла аминистррақәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи русура аихшьаала ҟарҵеит. Уажәы шәидагало анҵамҭа азкуп Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ашықәс иалагӡан имҩаԥнагаз аусура. Ҳаамҭазы аҵарадырра аҳәынҭқарреи ауаажәларреи рышьақәгылараҿы алагала ду амоуп. Абар шықәсык ҵуеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра рнапхгара аиҭоижьҭеи Адгәыр Какоба. 2015-тәи ашықәсазы аминистрра аусура аихшьала ҟаҵо иҳәеит ргәы иҭаз шырацәаз, урҭ рахьынтә инагӡоугьы шмаҷым. Раԥхьа иргылан ашықәс иалагӡаны араионқәеи ақалақьқәеи зегьы рҿы имҩаԥган агәаҭарақәа. Убарҭ рылҵшәақәа рыла ишьақәҳаргылеит аихьӡарақәа шҳамоу еиԥш ишыҟаз, хәыҷык ирчеитәыз, аԥхьаҟа изхәаԥштәыз агхақәагьы. Нас иара убри ҳгәаҭарақәа рылҵшәақәа рыла араион ҟәша, аҵаратә ҟәша аиҳабацәа ахьыԥсахыз араионқәа рацәан. Иара убас 20-ҩык инареиҳаны ашкол анапхгаҩцәа ԥсахын. Аҵара апроцесс шьаҭанкыла аҽаԥсахит Гал араион аҿ, Аладатәи азона иаҵанакуа ашколқәа рҿы арҵаҩцәа Қырҭтәыла аҵара аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз ашәҟәқәа рыла ахәыҷқәа аҵара дырҵозҭгьы, иахьа уаҟа аҵаратә процесс мҩасуеит аԥсуа рҵага шәҟәқәа рыла. Уи азы дара еиқәыршәан ҳтәылаҿы иҭыҵуа ашәҟәқәеи Урыстәылатәи арҵагатә материалқәеи рыла. Хәыҷӡак ауадаҩрақәа ҳазцәырнагеит, иазыҟаҵаӡамызт арҵаҩцәа зегьы ус аиасра, аха убри аҟнытә имҩаԥгатәхеит Гал араион алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа зегьы еизганы аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ лҵшәа бзиала имҩаԥысит, иахьа уажәраанӡа алагарҭатә классқәа зегьы, ишысҳәаз еиԥш, аурыс бызшәеи аԥсшәеи рыла иааиуеит. Наҟ-наҟ етапла егьырҭ аклассқәагьы иацло, нас зегьы 11-тәи акласс аҟынӡа зегьы ииаҳгарц ҳгәы иҭоуп. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны иҭыжьуп арҵага шәҟәқәа хәба, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еиҭаҭыжьу Аԥсны аҭоурых 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы. Еиҭах рҵага шәҟәык аҭыжьра иазыхиоуп. Аминистр иазгәеиҭеит, иахьазы аԥсуа шәҟәқәа рыла ашколқәа зегьы шеиқәыршәо. Убраанӡа ус еиԥш азымхарак дук ыҟаны иҟаӡам. Сгәы иаанагоит, еиҳа еиҳаны арҵага шәҟәқәа рҭыжьра азыҳәан ахарџь иаҳа-иаҳа иаҳзацҵозар ҳәагьы ҳаҿуп. Иара еиқәыршәаны иҟоу ашәҟәқәа рхыԥхьаӡарагьы рацәоуп, 20 инарзынаԥшуа иҟоуп. Аиҳарак абыржәшьҭа ахыркәшарахь иҟоуп. Иҟоуп макьана, нап зыркымгьы, иаҳҳәап, аиҵбыратә классқәа рзыҳәан ҳазну адунеи араҟа уи иақәзыршәо дыҟаӡам ҳәа акәӡам иахьа уажәраанӡа изҳамам, иара иаҭаху асахьақәа рыла еиқәзыршәо иахьыҟам. Идыруп аиҳабыратә классқәа рҿы ахәыҷқәа аҵара зларҵо Урыстәыла иҭыжьу ашәҟәқәа аҭаацәа рхатә харџьала ишаархәо. 7-8 рҵага шәҟәы раахәара акыр иуадаҩуп ҭаацәарак азы. Аҭагылазаашьа аԥсахразы иҟоуп аҽазышәарақәа, аха макьана ауадаҩра шыҟац иаанхоит. Адгәыр Какоба иҳәеит, Урыстәыла аҵара аминистрреи дареи макьана аиқәшаҳаҭра шрыбжьам урҭ хәыда-ԥсада Аԥсныҟа раагара азы. Аха нап ркуп Урыстәылатәи ашәҟәҭыжьырҭақәеи дареи реицәажәара, ашәҟәқәа рыхәԥса шыҟоу еиԥшҵәҟьа арахь иааганы аҳәынҭқарратә шәҟәыҭирҭақәа рҿы рыҭиразы. Аха уи наҟ-наҟ акәхоит. Ари ашықәсазы ҳтәыла ашколқәа зегьы рҿы аҵара ахәԥса ахшәаара аԥыхын, аминистр ари ииашан иҟаҵаз шьаҿоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Сынтәа иалыршахеит 75-ҩык еиуеиԥшым амаҭәарқәа рырҵаҩцәа иҷыдоу азанааҭ аиуразы аҳәынҭқарратә университет рҭалара. Еиҳарак урҭ ақыҭақәа рҿы рҵаҩцәас аус зуа роуп. Рҵара ахә абиуџьет иашәоит. Аминистр иажәақәа рыла, ари аус анаҩсгьы иацҵахоит. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟан ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа адырҵара апроцесс азы. Уи дахцәажәо Адгәыр Какоба иҳәеит, сынтәа аԥсуа школқәа рахь инеиз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иаҳа ишеиҳахаз. Ҳара аԥсуа бызшәа арҿиара аӡбахә ҳаналацәажәо, даараӡа иџьбараны агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит арҵаратә процесс шымҩаԥысуа, амаҭәарқәа шыддырҵо, еиҳараӡакгьы аԥсуа бызшәа. Убри аҟнытә, иагьа убыс агәаҭарақәагьы шыҟоу исҳәарц сҭахуп, 10 процентк инареиҳаны сынтәа актәи класс ахь аԥсуа школқәа рахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шеиҳау. Џьара-џьара школқәак рҟны иҳақәшәеит аклассқәа рхыԥхьаӡара раҭҵарагьы. Иара насгьы, иара абра сшыҟоу инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, иахьа Аҟәа ақалақь аҟны аԥсуа школқәа рхыԥхьаӡара азхаӡом. 700-ҩык, 750-ҩык рҭыԥ ада змам ашколқәа рҟны 1000-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ахьҭоу ыҟоуп. Уи ҩ-сменакны еихаҳамшар ада амуа иҟанаҵоит. Уи маҷк иманшәалаӡам. Рыцхәк иубилеик 2015 шықәса рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭон Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҿы игаз Аиааира амш, 70 шықәса ахыҵра, иара убас Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра. Арҭ ахҭысқәа, ҳәарада, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра излалшоз ала иазгәанаҭеит. Араион ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи зегьы рҿы еиҿкаан агәалашәаратә хәылԥазқәа, аицлабрақәа уҳәа еиуеиԥшым аусхкқәа. Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, арҵаҩцәагьы аҵаҩцәагьы уи аус ҭакԥхықәрала ишазнеиз. Ааигәа аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылеит «Аҵара 2016» захьӡу апроект. Уаҟа иазгәаҭоуп ҳазҭало ашықәсазы аҵара аминистрра аплан. Ҳаиҿцәажәараҿы Адгәыр Какоба иаликааз акы акәны иҟоуп уи аплан аҿы иарбоу ақыҭа ашколқәа рырҵаҩцәа рзы агрантқәа реиҿкаара. Ақыҭа школқәа рахь аспециалистцәа, аҿарацәа ргәаҳәаны инеиӡом. Убри аҟнытә иаҳа иара арҵаҩы изанааҭ аҳаракырагьы ашьҭыхра азыҳәаны, ҳқыҭа школқәа рыҩаӡара аҳаракра азыҳәаны абри аҩыза ашьаҿа ҟаҳҵеит. Наҟ-наҟ ҳгәы иҭоуп иара нас ақалақь школқәа рҟынгьы аспециалистцәа, аҿарацәа рзыҳәан абас еиуеиԥшым агрантқәа рыҟаҵара. Аплан аҿы иарбоуп иара убас ашколқәа рҿы атехникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра, аелектронтә библиотекақәа реиҿкаара, ахәыҷқәа ирызку аинформациатә база аԥҵара уҳәа. Ахыркәшарахь инагоуп аҵаратә процесс аҿы зыда ԥсыхәа ыҟам аҵаразы азакәан. Адгәыр Какоба иажәақәа рыла, иара иарласны жәлар реизараҿы иахәаԥшраны иҟоуп. Ааигәа Урыстәылеи Аԥсни рҵара аминистррақәа рнапы аҵарҩит аиқәшаҳаҭра. Уи инақәыршәаны ҳашколқәа рырҵаҩцәа ироуеит алшара Урыстәыла рдыррақәа аизырҳаразы. Аиқәшаҳаҭраҿы иарбоуп иара убас аԥсуа бызшәа арҿиаразы ацхыраара аҟаҵара. Иацҵоуп ашколқәа раушьҭымҭацәа Урыстәылатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рахь рҭалара. Иахьазы Аԥснынтә 200-ҩык рҿынӡа астудентцәа Урыстәыла аҵара рҵоит. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәас уаанӡа иҟаз гәыԥҩык ааԥхьара ҟарҵеит еиҭамҵуа амазара аҭира азин ҟазҵо азакәан апроект апарламент ахәаԥшразы иахьнаго инадҳәаланы. Ааԥхьара ҟазҵаз ргәаанагарала, анхарҭақәа аҳәаанырцәтәи атәылауаа раархәара ареспублика иқәынхо ауааԥсыра реиҳараҩык аҿагылоит. Апарламент уаанӡатәи адепутатцәа иара убас ирыԥхьаӡоит еиҭамҵуа амал ҳәынҭқарра иатәылауаам раархәара иҵнашәаауеит ҳәа Аԥсны амилаҭтә шәарҭадара, икылнагоит ҳәа Аԥсны аетникатә еилазаашьа аԥсахрахь. Ааԥхьара авторцәа агәыӷра аадырԥшуеит уажәтәи апарламент адепутатцәа еиҭамҵуа амазара аҳәаанырцәтәи атәылауаа раархәара азин ҟазҵо азакәан апроект ахәаԥшра ишаламго азы. 2015-тәи ашықәс Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ишықәсны ирылаҳәаз ахыркәшамҭаз иӡыргоуп адокументалтә фильм ҿыц «Владислав ихьышьҭа». Афильм авторс дамоуп аҭоурыхҭҵааҩ Џьамбул Инџьгиа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Адокументалтә фильм «Владислав ихьышьҭа» аӡыргара мҩаԥысит уи аҭыхра афинанстә цхыраара азҭаз репатриациазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Афильм автор аҭоурыхҭҵааҩ Џьамбул Инџьгиа иазгәеиҭеит, Аԥсны раԥхьатәи ахада изку аҭыхымҭақәа шырацәоугьы, ишыҟоу ари афильм егьырҭ излареиԥшым. Уи аҟны Владислав Арӡынба аҵарауаҩык иаҳасабала даарԥшуп, насгьы афильм ҟаҵоуп аԥсышәала. Иԥсҭазаара амҩа ҳахәаԥшуазар, иара дызлалагаз анаука алоуп. Иара анаука аҿы раԥхьаӡа ҳахьчара убра далагеит, ҳжәытә ҭоурых ҭҵааны, анаҩс аполитикахь даннеи, хымԥада ихы иаирхәон. Ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасабала уихәаԥшуазар, ҳара макьана ҳҵарауаа иҵегьы иҭырҵаараны иҟоу убри ахырхарҭа иара амҩа ылихит. Даараӡагьы ишьҭа ӷәӷәаны инижьит. Уи иаҳҳәап, еиҵагылоу аҿар рзыҳәаны ԥышәа дууп. Иара иусумҭақәа зегь рыԥхьара, рыҭҵаара, уи, ишԥасҳәари, ԥхьаҟа ҳҭоурых, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш, иара ауасхыр шьҭеиҵеит, аха иҵегьы убри ауасхыр аҩагара, ашьҭыхра иҵегьы азыҳәаны, аҿар рзыҳәан хра злоу усумҭақәоуп. Афильм аҿы Владислав Арӡынба ихцәажәоит, дыргәаладыршәоит аԥсуа ҵарауаа Зураб Аџьапуа, Ермолаи Аџьынџьал, Аслан Аҩӡба, Владимир Занҭариа, Марина Барцыц, Владимир Агрба, Игор Ҵнариа, Ҭали Џьапуа. Афильм аҿы инаҵшьны иазгәаҭоуп анаукаҿы зшьапы иқәгылахьаз ауаҩы иԥсадгьыл данаҭахха, 17 шықәса дызҿыз аус ааныжьны ижәлар дышраԥхьагылаз. Абызшәатә алексика, ашьақәгылашьа гәыцәқәа, убарҭ ирышьашәалақәаз игәеиҭеит аԥсуа, адыга бызшәақәа рҿи ахатә бызшәаҿи. Владислав Арӡынба Хьыттаа раҳ-раҳкәажә иразкны имҩаԥыргоз ақьабзқәа инарҭбааны иҭицааит. Аҵарауаҩ излашьақәиргылаз ала, Хьыттаа рдунеихәаԥшышьаҿ аҳи аҳкәажәи анцәеи анцәахәԥҳәыси рхаҿырбаганы ирыхәаԥшуан. Афильм аус адулара, авидео, афотоматериал аизгара, асценари аҩра, амонтаж аҟаҵара уҳәа хәымз даҿын автор. Џьамбул Инџьгиа иҳәеит архивтә материалқәа рыла дшеиқәлыршәаз, консультантк лаҳасабала дышицхрааз Светлана Џьергениа. Иҵабыргны, адунеи аҿы еицырдыруа ҵарауаҩык иакәны дыҟоуп, афильм аҿы убри иаарԥшуп. Иаарԥшуп, насгьы сара ирыдысныҳәалоит ари аҩыза аҳамҭа ду ашықәс ҿыц аҿаԥхьа ҳажәлар ирызҭаз. Иара изыҳәа иуҳәаша макьана 10-ла, 100-ла афильмқәа ҭухыр ҟалоит, аха абри раԥхьаӡатәи акәын иара иҵарадырратә ус ала сара даара исгәаԥхеит. Владислав Арӡынба изкны ирыҩхьоу иаҳбахьоу афильмқәа имаҷуп ҳәагьы узҳәом, имаҷым ҳәагьы узҳәом, избанзар шаҟа иӡбахә уҳәоу, шаҟа иара инапы злакыз ҽагәылахала инҭуҵаауа аҟара иаҳагьы дузаатуеит. Џьамбул Инџьгиа илагала даара ибзиоуп, изнеишьа бзиоуп, ицәыригаз аидеиа аԥсуа жәлар иҳалиааз аҵарауаҩ хықәкыс имаз атәы ҳәоу иахьцәыругалакгьы уамырԥхашьа иҟоуп, даараӡа угәы иахәартә фильмуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Автор игәы иҭоуп адокументалтә фильм «Владислав ихьышьҭа» урысшәалагьы аҭыхра, Владислав Арӡынба аус ицызуаз, дыздыруаз аурыс ҵарауаа алархәны. Џьамбул Инџьгиа раԥхьатәи идокументалтә фильм «Ашьауардын амҩа» захьӡыз азкын Аԥсны аҭоурых, амҳаџьырра аамҭа инаркны Владислав Арӡынба иҟынӡа. Иахьа иӡыргаз афильм аҩбатәи иусумҭа ауп. Амра Амҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит ҿыц иҭыҵыз ажәеинраалақәеи ажәабжь кьаҿқәеи еидызкыло ашәҟәы аӡыргара. Уи иалахәын ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа, аинтеллигенциеи ауаажәлари рхаҭарнакцәа. Еиҭалҳәоит Милана Адлеиԥҳа. Ажурнал аредакциа «Алашараҿы» имҩаԥысит ааигәа иҭыжьыз ажәеинраалақәеи ажәабжь кьаҿқәеи идызкыло «Аӡаӡа рыцқәа» захьӡыз ашәҟәы аӡыргара. Уи ашәҟәы иагәылалеит ажурналист Елеонора Коӷониа напхгара зылоу арҿиара знапы алаку ашәҟәыҩҩцәа қәыԥшцәа рлитературатә клуб «Ажәа» иалаз 12-ҩык ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа иреиӷьу рҩымҭақәа. Ашәҟәы аҭыжьреи анаҩс аӡыргареи аҿы ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи аиҳабы Алиас Аҩӡба иазгәеиҭеит ашықәс иалагӡаны ԥшьышәҟәык шыҭрыжьхьоу, ҩаԥхьа ргәы ишҭоу ари аҩыза апроектқәа адгылара рыҭара. Арҿиаҩцәа қәыԥшцәа ҳазгыланы ҳаҟоуп, Анцәа иџьшьоуп ҳәа азысҳәоит сара. Гәахәаралагь ҳадгылеит ари апроект, сара агәра ганы сыҟоуп. Саргьы мамзаргьы аус сыцызуа сҩызцәагьы наҟ-наҟгьы ас еиԥш иҟоу апроектқәа адгылара шраҳҭо. Абарҭ ргәы камыжьӡакәа, имаашьаӡакәа итәаны ҳазшаз ирылаиҵаз адоуҳа ахархәашьа иақәшәеит. Алирики, апрози, ажәабжь кьаҿқәеи еидызкыло ашәҟәы «Аӡаӡа рыцқәа» редакторс дамоуп ажурнал «Алашара» аредактор, апоет Анатоли Лагәлаа. Хықәкы хадас иҳамаз ҳлитература иааҵагылаз аҿар иреиӷьӡоу рҩымҭақәа абри ашәҟәаҿы реизгара, ркьыԥхьра акәын. Арҭ ажәеинраалақәа, шамахак ажәабжьқәа зегьы сара ажурнал «Алашараҿы» иаҳкьыԥхьхьеит, ибзианы издыруан. Редакциа дукгьы рҭахымхаӡеит ашәҟәахьы реиагараҿы, избанзар, ииашаҵәҟьаны урҭ ажәеинраалақәа ҳаԥсуа ԥхьаҩ иҿы иноугартә зқьама ҳаракоу, узцәыԥхамшьаша ҩымҭақәоуп. Урҭ ахылаԥшра рыҭазар, ишаҭаху ршьапы иқәыргылазар, ирывагылазар, ирыцхраазар, уаҵәы ҳаԥсуа литература ӡырзго, иҭызго ашәҟәыҩҩцәа ханы ишаақәгыло. Ашәҟәы «Аӡаӡа арыцқәа» аҭыҵра аҿар рызҵакыс иамоу атәы дазааҭгылеит ашәҟәыҩҩы Дмитри Габелиа. Ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа еидызкылоз алитературатә клуб «Ажәа» хәышықәса ахыҵра аназгәаҳҭоз, убраҟа иит абас еиԥш иҟоу аидеиа, аҿар иреиӷьӡоу рҩымҭақәа еидызкыло ашәҟәы аҭыжьра аизга. Ахарџь хахьы иагеит аҿар аполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Ашәҟәы ҭыжьуп аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала ашәҟәыҭыжьырҭатә типографиа «Аԥсны» аҿы. Агәазыҳәара змоу ашәҟәы аарыхәарц рылшоит Аԥсны ашәҟәы аҭирҭақәа рҿы. Милана Адлеиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашколтә маҭәахәқәа, амаҭәақәа, ахаамыхаақәа ҳамҭас ироуеит Тҟәарчалтәи ацхыраагӡатә школ аҵаҩцәа ареспубликатә политикатә партиа иақәу Аԥсны аҟынтәи. Хымԥада, иаанымхеит убасгьы ақалақь ахәыҷбаҳча ааӡамҭацәагьы. Ахәмаргақәа, ахаақәа уҳәа ахәыҷқәа ироуз аҳамҭақәа иарлахҿыхит. Сима Аргәынԥҳа, Тҟәарчалынтәи ланҵамҭа. Зегь реиҳа иџьашьахәы аныҳәа иазыԥшуп зегьы. Ацхыраагӡатә школ ааӡамҭацәа ракәзар, акыраамҭа рҽазыҟарҵон асасцәа рнеира, рымчала еиҿыркааит аныҳәатә концерт. Адныҳәаларақәеи ажәа ҟәандақәеи ҳәан ахәыҷқәеи ааӡаҩцәеи рыхьӡала, ирзеиӷьаршьеит аҭынчра, ирҳәеит дара рганахьала еснагь ирылшо ала ацхыраара шрырҭало. Ҳаԥсаҿ ҩыџьа хкы рацәала ҳагәҭа дгылоуп ҳаҳ даду, ҿаԥха Ҷачу жакьа шлала уи дакәылсыр дааит ас ду. Традициала асасцәа напы ҭацәыла имҩахымҵит Тҟәарчалҟа. Ахәыҷқәа ирзыргеит аҳамҭақәа, аполитикатә партиа иакәу Аԥсны ахарџьала иаахәаз, уи рҵараҿы ирыхәаша ашәыгақәа, акаламқәа, атетрадқәа, альбомқәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала аканцелиариатә маҭәахәқәа, иара убасгьы ахаамыхаақәа, урҭ рыда ишԥа. Ахәыҷқәа еиҭарҳәон рҵаратә процесс шымҩаԥысуа, гәҭакқәас ирымоу, насгьы ашықәс ҿыц аҟынтәи иззыԥшу. Иԥхеиԥхеиуаз ахәыҷқәа рыблақәеи ргәалаҟазаара бзиеи рхы-рҿы ианыԥшуан. Ашкол адиректор апартиа лахәылацәа иҭабуп ҳәа ралҳәеит иҟарҵаз азҿлымҳаразы. Аҳамҭақәа роуит ари ашкол аҿы аҵара зҵо зегьы. Ахәыҷқәа рзы акраҵанакуеит ианырхамышҭуа. Уи еиҳагьы еилыркаауеит урҭ рҭаацәа. Ари аҩыза асоциалтә дгылара хымԥада ицхыраагӡа дууп, акраагара зцәыцәгьоу, насгьы ахәыҷ чымазаҩ дызмоу аҭаацәа рзы. Ҭагылазаашьагьы еиԥшӡам, аҭаацәа аҟынтәи еиӷьу аныҳәа рымаӡам. Иахьа ашьжьымҭан инаркны 10 рыбжаз шәааи ҳәа, 10 рыбжаз шәааи ҳәа зырҳәаз 8 инаркны абра игәырӷьаҵәа иԥшуп. Акы гәырӷьара абрада акгьы иаҳҳәар алшоит. Ҳара ҳхаҭа арҵаҩцәа иаахәаны инҳажьуа егьоуп. Дара аҭаацәа ракәым, ҳаргьы даараӡа иҳахәоит абри иҟарҵаз адгылара, ҳамҭақәа ирырҵаз. Ҳамҭада инымхеит Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ааӡамҭацәагьы. Апартиа иакәу Аԥсны ахәыҷқәа ирзыргеит арҿиара иацхраауа ахәмаргақәа, акьанџьақәа, ампылқәа, амашьынкақәа, ахаамыхаақәа зҭаз амакәанқәеи. Ҳаҭааит Тҟәарчал ақалақь ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә. Ҳааит абра Даур ҳивагылан ишәыдаҳныҳәаларц ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп иахьа ахәыҷқәа абри аҩыза агәырӷьара рзаазгаз, иҭабуп идуӡӡан, ҳазҭало ашықәс ҿыц шәыдаҳныҳәалоит, шәзеиӷьаҳшьоит агәамч, аманшәалара, агәабзиара. Арахь иныҟәо ахәыҷқәа зегьы ироуеит убасгьы ашәҟәқәеи аԥсуа мультфильмқәа зну адискқәеи. Сима Аргәын, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра, Тҟәарчал. Арҭ амшқәа рзы агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази аимадара Аҟәафони ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа ирҭааны аҳамҭақәа рырҭоит. Ари апрограмма иаҵанакуеит асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ахшара рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Очамчыра араион ақыҭақәа ирҭааны, заанаҵ ишьақәдыргылаз асиа инақәыршәаны ахәыҷқәа аҳамҭақәа рзыршеит. Иазгәаҭатәуп, Кьараз ари ашықәс иалагӡан ацхыраара маҷымкәа шыҟарҵахьоу. Иаагозар, араду инхо ахәыҷы рацәа змоу Гәырҵкаиа рҭаацәара иблыз рыҩны аиҭашьақәыргылара рҽазыркит. Анаҩсангьы ҿыц еициз ахшара ирфаша-иршәырҵаша рызнаргеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҩбатәи акласс аҿы аҵара зҵо аҭаацәа рацәа ирылҵыз Карина Гәырҵкаиа иахьа ашықәс ҿыцтәи ахәылԥаз лымоуп. Лҩызцәеи лареи арҵаҩы дрыцырхрааны ажәеинраалақәа рҵеит, еиқәдыршәеит аминиатиура хәыҷқәа. Ашколтә зал аҿы идыргылеит аԥсаҵла, дырзааит аҵаа бабаду. Уи ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәа рзааигеит. Адунеи иқәу ахәыҷқәа зегьы еиԥшуп, урҭ еснагь ирҭахуп аҳамҭақәа, ахәмаргақәа, ахәмарра. Арадутәи ахәыҷқәагьы убас. Аконфет. Апланшет. Акьанџьа. Сара ашықәс ҿыц аҽны сымш рыҟоуп. Сҩызцәа зегь неиуеит, астол ҟаҳҵоит, астол ҳархиоит, сҩызцәа зегь ҳаидтәаланы сырныҳәоит, ашықәс ҿыцгьы ҳныҳәоит. Ну, ҳара ашықәс ҿыц аҩны ҳаԥылоит, џьаргьы, ну, сыҩны сара џьаргьы сцаӡом. Асасцәа шәзымааӡо ауха? Иаҳзаауеит асасцәа, ирацәаҩӡа аҩны иаҳзаауеит. Ахәыҷқәа Аҟәантәи дрызнеит ашәаҳәаҩ қәыԥш Асҭамыр Вартанов. Иара ааигәа Санкт-Петербург имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә конкурс далахәын, аиааирагьы игеит. Рҵаҩыс димоуп Џьансыхә Чамагәуа. Я с удовольствием решил сюда приехать, спеть детям и посмотреть на ихнюю подготовку, то, что они заготовили, на шикарного Деда Мороза, на этих шикарных детей. Очень хорошие дети. Иааизакны Арадутәи абжьаратә школ аҿы аҵара зҵо рхыԥхьаӡара маҷуп, хҩык рҟынӡа инаӡоит. Аиҵбаратә класс ауп, егьырҭ зегьы Мықәтәи ашкол иҭоуп. Ақыҭаҿы зынӡаск 62 ҭӡы ыҟоуп, 153-ҩык ауаа нхоит. Ҳәарада, рыԥсҭазаара мариам, аха ҳаԥхьаҟа абзиарақәа ирықәгәыӷуеит. Иаҳа еиӷьхара иаҿуп, ауаа ибзианы аџьықәреи ҟарҵеит, ауҭраҭыхқәа ҟарҵеит ибзианы, изышәҳәаз еиԥш, арахә анырҵеит, зегь рыла хар рымаӡамкәа иҟоуп, аха зегь акоуп, ихьысҳауа рацәаҩуп. Абра 10-ҟа, 15-ҟа аҭӡы зда ԥсыхәа амам, ацхыраара зҭаху аԥсра ҳамоуп, ахәыҷқәа ирықәԥсеит, аусурҭа рацәак иҟаӡам, абра џьараҵәҟьа иҳамоуп, убра 10-ҩык раҟара аус руеит, абри агрофирма ҳамоуп. Егьырҭ досу рхы иахәоит, џьара аӡәы ма мандарин аҿыхра ицоит, ма араса аҿыхра ицоит, ма арашәара ицоит, ма абыс ала рхы ныҟәыргартә иҟоуп. Уи аха зынӡа абыржә ибзиаӡаны иҟоуп ҳҳәар башоуп, аха излаҟаз аасҭа акырӡа еиӷьуп. Ақыҭа хада иеиԥш ахәыҷқәа рықәгылара иахәаԥшырц имҩахыҵит аҭаацәа, ақыҭауаа. Карина хәыҷ лықәгылара дахәаԥшырц дзымааит иахьа лан, избанзар, уажәааигәа уи ҩыџьа ахшара дранхеит. Оксанеи Хамидеи еициит мызк ауп ирхыҵуа, урҭ раԥхьа Рудольф Гәырҵкаиа иҩнаҭаҿы ирызҳауан хҩык ахшара. Ари капризно, Хамид. Ари, аи. Анапы даҳаршьцылоит. Напы аҟны. Анапы даҳаршьцылоит ари. Убри азоума лышәазы? Быхьӡ, ман блыцхраауама? Иаҳҳәап, иҟабҵо аҩны. Ҟалҵоит зегьы. Амаҭәақәагьы лыӡәӡәоит, сара афатә аныҟасҵо лара ахәыҷқәа акрырҿалҵоит, зегьы лара иҟалҵоит. Ажәгьы лыхьоит. Иахьазы аҭаацәа рацәа абри ауада ԥшьыркца ауп хыҵакырҭас ирымоу. Ара ишьҭалоит, крырфоит, ахәыҷқәа рҵатәқәа ҟарҵоит. Иҟалаз уи ауп, шықәсык аԥхьа Рудольф иҩны амца ацралан иблит. Аԥшәма аҩны дыҟамызт, ахәыҷқәеи ани амаҭәа-ҩыҭәа ҳәа акагьы рзалымгеит. Ахәыҷқәагьы шьҭамла дацызт. Ус итәан абра, нас абра ҽынла абра итәалон, егьиуан, ателевизор иахәаԥшуан, асааҭ 9-и абас иаауп ишаауаз. Ахьынтәи азамеканиа ҟаланы аҩны былуазар, нас ирымбаӡеит, иандәылҵ ҩ-комнатак акы амца иҩналахьан. Арҭ иҟарҵоз иҩны арахь ибжьалт, ус, пожарный иахь иаԥхьеит, иааит, аха иахьымӡаӡеит. Аҭаацәара аиҳабы аус иуеит хьчаҩыс, аха иоуа ауалафахәы 3000 иаҳам. Уи ала хәҩык ахәыҷқәа рааӡара уадаҩуп. Мызқәак раԥхьа ирыхьыз агәаҟратә заҳаз агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аусзуҩцәа рхахьы иргеит ари аҭаацәара ацхыраара рыҭара. Урҭ ирзааргеит афатә, амаҭәа, убасгьы аҩны аиҭашьақәыргылараҟны ацхыраара иақәдыргәыӷит. Ацхыраара ӷәӷәаны иаҳзаҟарҵахьеит абри ашықәс иалагӡаны агруппа Кьараз, ахыб абри иааганы абри аҩны ду зегьы, ахыхьтәи акомната, акошкақәагьы зегьы сахны иаҳзаҟарҵеит, асаркьақәа ҭацаны. Ушьҭа убра ашәқәа аанхеит, нас убра хәыҷык ихьарктәқәагьы иқәуп, амзар, ашәқәагьы иқәамзар, ухыҩналартә иахьыҟоугьы ыҟоуп акомнатақәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз аџьашьахәқәа ҟалалоит, еиҳаракгьы уи агәра зго ахәыҷқәа роуп. Убри азоуп заанаҵ ргәазыҳәарақәа ақьаад ианҵаны аҵаа Бабаду иахь изырышьҭуа. Сынтәа Бабаду ироль нарыгӡеит Кьараз аусзуҩцәа, урҭ заанаҵ ишьақәдыргылеит аҭаацәарақәа рсиа, насгьы хәыҷыцыԥхьаӡа ииҭаху аҳамҭа изаахәаны сасра ирызнеит. Ари аус аҿы адгылара рынаҭеит аимадара Аҟәафон. Знык баша унаидыххылан уиҵх, убас иҟоуп аҭаацәарақәа, урыӡбароуп, знык дара иахьырҭаху, ианырҭаху аамҭа азыҳәан урыцхраар, арҭ ахәыҷқәа ирызҳауеит, акрылҵуеит, иуаахоит, Аԥсны азыҳәан акы иаԥсаны иҟалоит. Аха иахьа урмыцхраар, рҭагылазаашьа иаҳа-иаҳа еицәахар ҟалоит. Убри азыноуп ҳазрыдгыло, ҳазрыцхраауа афонд Кьараз. Еиҳау цәанырра ыҟаӡам, ахәыҷы дзызхьаауа аҳамҭа аниуҭалак, уи ибла ихубаало агәырӷьара абара акыр иаԥсоуп. Кьарази Аҟәафони еицымҩаԥыргаз агәыҳалалратә усмҩаԥгатәқәа арҭ амшқәа рзы шәҩык инацны ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа нагӡаны, рныҳәа хаҭәааны иҟарҵеит. Есма Џьакырԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Очамчыра акультуратә ҩнаҿы имҩаԥысит алафҳәаҩцәеи ақьачақьцәеи рықәгылара. Иара убас уаҟа имҩаԥган аҿар рцентр Гуенос аҿы еиҿкаау авокалтә-инструменталтә гәыԥ Гуенос аӡыргара. Аусмҩаԥгатә адгылара арҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Ахәылԥаз алагара акыр шагызгьы азал ҭәхьан. Арахь иааз рыбжьара ирацәан аҿар. Очамчыра араион ашықәс ҿыц аламҭалаз еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аныҳәатә хәылԥаз иалахәын араион ақыҭақәа ԥшьба рхаҭарнакцәа. Ақьачақьцәеи алафҳәаҩцәеи рпрограмма азал анапеинҟьарыла ирыдыркылеит. Ахәылԥаз афинанстә адгылара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Уи ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, дара зыхиоуп ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ацхыраара рыҭара. Иахьа Очамчыра имҩаԥысыз КВН ахәмарра ныҳәак еиԥш еиҿкаан. Акомандақәа зегьы ибзианы рхы аадырԥшит, уи азы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иубартә иҟоуп ари ашықәс аҩныҵҟа рҟазара акыр ишазҳаз. А-Мобаил ахаҭарнакцәа ахәылԥаз иалахәыз аԥаратә ҳамҭақәа рырҭеит. Иара убасгьы ахәылԥаз иалахәын раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылаз аҿар рцентр Гәиенас аҿы еиҿкаау авокал-инструменталтә агәыԥ Гәиенас. Ашықәс ҿыц ҳазҭало, ирыдаҳныҳәо ҳҿар зызҳауа, раԥхьа иргылан аҿар, избанзар, ҳԥеиԥш, ҳаԥхьатәи ҳамш, Аԥсынтәра, ахақәиҭра, ари зегьы зыдҳәалоу ҳҿар роуп. Ирзеиӷьаҳшьоит зегьы, агәабзиара аԥхьа наргыланы, ҳәарада, иҭабуп ҳәа раҳҳәарц аҭахуп, компаниа А-Мобаил ацхыраара иҟанаҵо. Иара убасгьы ахәылԥаз аҿы иқәгылеит ааԥхьара змаз ашәаҳәаҩцәа: Милана Адлеиԥҳа, Алиас Курсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц иазку алакә дырбеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уи иаҭааз ирзынныжьит аныҳәатә гәалаҟара бзиа. Аестрадатә лакә аздырхиеит Жәларбжьаратәи агәыҳалалратә фонд «Артист». Ашықәс ҿыц, дарбан ари аныҳәа иазыԥшым? Уи иацуп агәырӷьара, алахҿыхра, угәы иҭауклак аԥсҭазаараҟны инагӡахоит. Ахәыҷқәа ари аныҳәа лымкаала иазнеиуеит, зегь раасҭа иззыԥшугьы иароуп. Ашықәс ҿыц ааира мышқәак шагу ирылагоит ахәыҷқәа рзы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҟны идырбан ашықәс ҿыц азтәи Фунтик ихҭыс захьӡу алакә. Ари ақәыргыламҭа арахь иааргеит Жәларбжьаратәи агәыҳалалратә фонд «Артист» ахаҭарнакцәа. Уи аҟны ацхыраара ҟанаҵеит Урыстәыла Ахадара. Афонд «Артист» раԥхьаӡа акәны ҳтәыла иаҭааит. Уи анапхгара иазгәарҭеит ахәыҷқәа идырбахо алакә ирнаҭо агәырӷьара еиҳау дара рзы ишыҟам. Конечно, это ваш Фунтик. А ну-ка, встань. Так. Ну, бантик на месте. А ну-ка. Это поросята. Похож на Фунтика. Иди ко мне скорее. Иди. Ой, оно ходит. Идет, идет. Аҳәынҭқарратә филармониа иҩныҩуан аччабжь, ахәыҷқәа еицҿакны асценаҟны иқәгылаз анагӡаҩцәа ирҳәоз рыцырҳәон, ажәакала, алакә амҩаԥысра рхы аладырхәуан. Зхәыҷқәа ирыцны иааз аҭаацәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит ари аныҳәа аиҿкааҩцәа ирзаԥырҵаз агәалаҟазаара бзиазы. Ахәыҷқәа рзы еиҿыркааз даараӡа иаҳгәаԥхеит, даараӡа ҳгәы иахәеит, ахәыҷқәагьы ргәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп идуӡӡан. Алакә ззықәыргылаз ахәыҷқәа уи ҳәарада иргәаԥхеит, дагьалыркааит уи афырхаҵа хада Фунтик. Сара исгәаԥхеит даара ақәгылара. Сазыԥшуп ашықәс ҿыц ааира. Исгәаԥхеит даараӡа. Бара ибгәаԥхама? Ааи. Ибгәаԥхада иахьа? Фунтик. Хәыҷла-дула, ҩнаҭала, шәагмыз агәырӷьара ду зцу аныҳәа ашықәс ҿыц. Алина Кәартаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы шәықәманшәалахааит, уи иацзааит агәалаҟазаара бзиа. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладамра аҭашәарантәи иааиуа ихьшәашәо аҳауа ԥха. Уи иахҟьаны уахынлеи шьыжьи ақәаба асаба леиуеит, ҽынла еилгоит. Аҳауа ԥхара 5 градуск рҟынӡа инаӡоит, аҳауа цәаакыра ҳаракуп, 101 рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 5-8 метр, 10 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәарагьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 6 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 2 градуск рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Лаҭа уахынла 3 градус, ҽынла градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла градуск ыҟоуп, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла градуск рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск ыҟоуп, ақәа асаба леиуеит. Гәылрыԥшь уахынла 0, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 0, ҽынла 4 градуск рҟынӡа инаӡоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 0, ҽынла 4 градуск рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 0, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара 25-75 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла уахынла аԥша асуазар мрагыларантәи асы леиуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.